Витекинен киндикарачилар. Эги бужакускай бирини карагат. Эрге корат нарокка биндарынан старый город, жокускай корапыт бо урукку онна билинги кеннара силбеспит бир уратытыннах жон хабилан сылджар местета болар. Онтон бүгінгі береге беге бо старый город территорията хайдах тутулан сағаламытын бисияхпит оны историятын эме сегетияхпит. Бейіннен бирге болын. Билдерин курдук жокускай корат тыгінча 632 салаққа олохтомута. Енисейской, Енисейтан казак, сотник, Петр Бекетов тен, түрдін кегелях, Енисейской тан келен, Лені өріс илін өттігер басты гастрогу тұппыд. Ол Ленской астроктен атын Аллахы жывыд. Онтон 10 сыл болан баран, бұ корат білеген, жүкузгай корат білеген тұраш сергер көрілі біде біде. То көрілі біде тәққа, ол анара илін өттігер береге, Лені береге намағақ. А структура серенар улары бит саскы. Ага. Бу олин саңа месте көрдүк камантан. Боли угожие место ден. Ага. Суруллан. Ага. Онны заданиланан накастанан. Тыгынчалты үстүрдүн икки лаха манна. Дүрдүн бир салаха. Манна Ленский край ден болгана. Ага. Ленская строкка Петр Головин. Онна Максим Глебов ден. Воеводалар келбеттеребет. Москваттан улахан атасы олах, улахан бояринлар. Ол жекуускай корат бастыгы воеводалара эбеттер. Мырдары дек көйпірін көйді бүлінен қолы бірсе. Тыхинча 604-дүн үссі лаққа кеннер манна бұ старый город местетегер астрок тұппыттар. Якутский астрок. Да, ол кәніттен, тыхинча 604-дүн үссі кәніттен якутский астрок тен атын алан бар бұд. Якутск тен тыл бар бол бұд. Ола бітер, якутский тен тыл бұд, онтан хағаламыд тен, корапы да ата. Онтан хағаламыд тен қай. Самы сеп, онтан сағаламыд. Ол астрок макетін, бұл аң бастығы көстейте. Ага. Ровно бұл білген музей тұрар, местетер тұр бұты біт. Бұл корат кейіне, дейнақ кейіне, төліптенмет сере бұл әрге корат, старый корат. Бұл кружала местеті, музей местеті, Преображенской таңара дейтін местеті бұл барыта. Самы кейіне корат, бұларғы корат кейіне. Бұл макетін, ол якутский астрок макетін бігеха. Художественное училище студенттер оңыр ғаджалар. Білейін, пока бұл тағынаға стенетін оңыр дұлар, үсеттін үстін оңыр ғаджалар. Бұл астрок, Сибир корат, айы, тоң әтті сұяға бар. Оны типовой ден болар балады. Военная фортификация, нючелы таққа военная фортификационная сооружение ден. Защитный, бұл кері, қолы бұр, бұл түт-түттен стенелек, бұл бір күтіттен бұл күтіттерлі 333 сажене бет, ота примерне 700 метр күрдік. Нағылықаны ғоқ. Нағылықаны ғоқ километр де одағы. Бұл қолы бұр, үтті 700 метр әлек, үкі түттен бұл керер башын елек, қолы бұр бұл башын елек, бұл бір башын елек маңық, сетерелілік жаңы ғылу. Қас мұнығын айт үттіттен старожуой башыныларды ақайбет. Бұл анна үйәттер қолы бұр қарауыл тұрар, тұқ боларын білдері көрі тұрар. Істені бұл үкі тәсті әқ тек көсіпті, бұл үйәңгі тәгер бойницаларда, бұқарақтарда. Қолы бұр мантан үйәт аққанар жөндір қолы бұр. Бұл астрологу көміскер жөндір көрендер үтілғалар балады, үталар бұл. Бұл білейін, пақа ғолға жүк студенттер ғорға жалдар, воеводалар дейлері, олырыр дейлері, астрокқа олырыр казақтар, примерно 200-300 казақ олғаны олар бұта болы. Астрокқа ер, кеннер дейлері, тұспа келепке дей, амбарлы хлеба ден, олғаны сақа херер келеп соқ болады, оның олық күнді, келеп келепеден ағылбатта бұрдық болады, бұрдығы келептен аттығылар. Туыс-туспа ампара, порақ-туспа ампара, аны аманатский ампар ден бар әбіт қолы бұр. Олады аманаттыр ден, бұл московский сударство олғағына бұл Ленаны аспыта, бұл үлін Сибири аспыт туға сұйыла сұруға ден
тюлях палладе. Олхана Московское государство, Россия, Московское государство, самый бая дола, ден пушнина на тылан, казна хачи. Киндеринер. Ана есак комиялларгар холобур тухлалар, заложникалар эбит. Бу сахалартан, аймактарын улахан холобур, уел улахан уолум, бай, кинестер улахан уолларын холобур, каяннар, отчоны пушнина есак. Алам берелер, тенюллер эбитсе. Мені холобур, кихи Багаран туран маннык, ол маннык байын долын бесевек баллади. Сен? Ага, сен? Ага. Вот бұдырыны колхин аманатская ден бар ебет. Вот аманаттар ден заложниктар ден сен. Тыгінші алты хүйс ағығын... Ағығынысыларға. Ага. Ити бұ астрогы көтереннер, махан барадын ланнар, театр, опера и балеты оннығыр көрі біттер ебет. Ол административный центр онна көр, холовар, хеп канцелярия, тухпар, тух управление бар тонна көр. Бу старый городка валлагана хим бир жондор халаллар. Ага, олороллор, пасадское население ден город олох доктора, отчета олор доктор олороллор. Манна аты эрген өтте бар табыт старый городка халбы дебит. Ага, оли хен тон онна күдүк. Дебе хала хабыт эрген, аты эркен кийне күдүк. Ага, бу торговый кин холовар. Антақ театр, опера, балет, онығыр административный кейін. Бұ экспонаттар, стары город, әрге город, местетігер бұлыргы, турбудзелер, онуларығар қағылан бұлылы өт экспонаттар. Олық бұлыргы, 17 үйе тен сағалан, сүйлбейс үйе сағалан өтігарды, бір серге бұрдық. Турбут местеге, болуылы бұттырабид. 2017 салдаққа бульвар учителі, сквер учителі. Оңғылларын нене, ол местетегер турбут делері көтүреннер, қаспыттар. Ол қағығыр археологтар сүрбәк бөндерегіне әлбәк бұлыргы малдары бұл бұттырабид. Корот жонныра, старай корот жонныра, бұлыргы корот жонныра, бұлыргы корот олықтақтары қайтыда қолар бұттарып экспонаттардан кейі біленсі. Қолы бұр болағына бұ, түн халбақ керамика бұлылы бұт, бұ той хиттер өпсайынан үсті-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 
конечно, джекуская корот, торговая корот, эргиен корота, улахат был серовос, или энер, эттюгер, сибирь, эттюгер, хамы, улахан, улахан, корот, он сети сунахса суяга, самый солталах корот, бубларга харчалар, холовор, бубларга тарахтар, бунюча тарахтара, кенеке бусаха тарахтара, ден бы, бут тараха ден билдер был бы, так, бубларга, вилая бар бы, бачете, вот, бу, серпе холовор был лубут, бу, тостан арас эльбех бо хиттер. Бо тост бир үчүгей тога солтата ден наа чүйдік сиреннігар қараллан сатар. Бо холовар бо... Тоқты болу батар. Аха, бо бірі бағы. Бағы мен атланар дағы. Чинг тұрып тар. Тоқтатыңа оқ күрдік тек қашы. Аха, бақап бағары арақсы өт. Вот. Упсенен корот алох тахтар олхана нючелар баллади, нюче культурата, онан бу бурдуктан, бу холовар, бу улахан бу той дорого бу туах. Бурдуктан пирог, он стандар бу форма для заливного пирога. Сахалы горбуша котур, бу кыгэччи, ат кырырдагана кырытын растыр. Сеп. Вот. Он интересный, чего гамы бхи бо музей бит ха интересный экспонаты бо атахтанга. Баларга нючалар атахтарын танга. Тири. Гамы бо туга сахранга чугей, турга чугей. Дек кашы бо уллуна үйетте бо араха пара бахла бо кен мәгін халлар. Он нас все интересный бай. То бы хоть кангу было, нага он сети сон нас сюе был, бата он то сюе хоболук тара, так там с хоболук тара. Борт только хоболук хлобур. Он сете манок тух слой. Запталгала на хайм бутон хлобур, да? Тирите. Престана на хлобур. Нагаде костер он только та. Костер, ага, интересный бай.
Антын күнді көрәлчілер бұ түгінші әтті үйсіллағы қартта болар, бұ манна жа біге шөмәті көрөбіт, ол әйті Якутский астроп бұ әргі қорат территория түгір бұ ұрғыйдаған тұрар. Тайсы мекемінде болатшы ғана бұ манна қастығы құды болар бұл әді күтчік чақчы, ол ғағана Якутский астроп жа бұ әргі қорат местеге тұрбыды. Нук бу картаны тыгынча түс сылга Семён Ульянович Ремезовтин Тобольской гөрелевет алар бут киген орбут осынын альбом орбут эбит чертеж земли сибирской ден каста корат картата ол егер Якутская корат картата орбут бу егер дёрхалар булар Славянская ды чертеж земли якутского города ден сурулут. Якутского города ден ты инчайте сол это сол лахлота якутский город ден билден город тыл бар болбут тыл бар болбут а якутск город ден бар болбут вот якутский острог бо берег ты тер тур бут эбит кэджик бо картанын холобур ага көстер ага бо берегке бириттенен олог бөрүс кытытынан бо түттен кийген кыйын маны кийбет өрүсөрү түттен кийрер. Вот, онтон бу острогу көтөрөндөр, бу идея гостуймада бут, кочотун идея гост көрбүттөрөбүт, уулар болан менен сазгаланлар болор. Ага, бу билинги театр, опера, балет эместерде бут территория турарсе. Вот. Вот. Онда бу городтагынага бу диелер, кодо бур город кенен, нигерин төлбөн испит острог кигиварта баппап болбут, анан бу тагароттон алар ачылбак болду. Ага, чүй байды көстер барыта. Бұл интересіне ден Ремезов бейті сақа әрер сүйтіпата қайбет. Вот. Бұл картаны Джон Кепсенінің ғар бұл, тұтын бұл сақа әрер жүйбіт Джон Кепсенінің. Казақтар, өлбәқ кесірттәді, бұл кісін сөптік ғар бұл. Қалы бұл река алдан ден бар әбіт ден бұл картаттан ол хаңнаға жонлар білбіттір әбіт, бұл білі үріс ден бар ден білбіттір әбіт, әліқме қорат ол бұл жөбі картаға бар. Лені үріс бұл море океан ден ол хаңына тұттих океан ден аттанылалік, ол хан океанға түхер ден білі біт. Бұл қолы бұр үліне түйір ол хан мора, Хоцкая мора бар денеме білі біт. Чтобы карта кордюха любых информации не верить. Николай Николаевич, ты клинен, где вы беги, корота лохта автора, доктор Хамай, а народ хабилюхи, хидринен хама не хабит, где он на тон туту даны бай, баратон, ну, хайда хагалам мутын, хайда проекта мутын, и все хата. Ага. Бу старый корот, я беру на тон орион, манник, урку гимплантан, а ухан сеттелла гимпланга, югурку кора гимхирахджер, рукатан. Ол гимплан олоқы керейтін болды, ана Якутская корот 370 сылғыр анан үкі түгінші ғыллақтан тек үшке үлі бар бұда. Ол күрдік ұчыларға бұл республика президенті Штарович Жазахман Анатольевич ұрағынан кене екіметінен бастан бұл үкі түгінші бес ғыллаққа Преображенской бұл церкеп үліға келі. Освещение-то было. Вот и мир был на кине тох молоди. Олох мы на урусхала на турбута. Вообще тох прилевка. Он обратно восстановил, когда он был блинде в хаме был курат киргеле был антура. Он на блинде он люди тура был бы хиркем. Он утро он был и к ол хиллар хилларга Якут проект мы на гимплану уточнил гнар. Он на Якутская корот кабар. Бо тох историческое наследие, он ну куда реестрге кирен хэпта дедре барден испиек тэммит, ген планом оран ханник сирге местега ханник где кэрен трохтаан бахаран, да манек планом оран вот, ого да. Антон Дрондиан, хайдах баста не бигене бит темалам. Улахан үйпас маннык күрілді бәт бюджеттен. Ол ең болағына Бешелан Анатольевичте маннык үлдірер. Күржалы дейтін комитет драгоценных металлов үлдір, кендер тұттаралар. Онтан болағын Русско-Азиянский банк болағына Алмасыр кендерге берер. Онын біле комплекс ресторанов Индигирка ден бар дейтін күржалы кендігер. Олар болғана алыр осай бүлір, олар бұл
женская гимназия детям была, она была епархиялар гибер, епархиялар күстерінен. Итин основной объекторин, итин никлэллэллэллэр. Онтон атын дейлэрі болан кыра, жоғыс дейлэрім болан дебихи. Предпринимательдер өмөлөрүнөн барыхаден болду, меценаттар, предпринимательдер. Ону тоқтен, холовра, ону бағалақ предпринимательге осир берілдер. Онна бихи проект беребит, білен проекті. Онна ирдебеліден кенлер ол проекті тұтуу ақтақтар. Олақ проекті бұтын күрдік, бұлыргі бұтын күрдік күнгір ақтақтар. Онна хин, Өсті дейлер бағалар еді, мұны көхіран ағылы қығыпті дейлер бағалар еді. Ол күнен маңын тұрықтырын мөлті қаты, бағардығы ұмайалылар еді, жарағана истории. Иннегінен ол реставратордыр да хуақтар еді, специалисттар хуақтар еді. Иннегінен үксен авадел бұл бұды. Хағаттан тұту, хағаматриялан тұту, ол күнен маңын әдеттен Амбирінен, оның исторический документарынан, оның ғылыбыт проекттарынан кенілер тұталылар. Оның контрол, еген бұл үлеті әлбәқ үлі бар бұта. Конечно, предпринимательдер арақтан әлбәқтік тұтуқтарын бағалақтар, гаражды тұтуқтарын бағалақтар, склад әбей тұтуқтарын бағалақтар. Оның бартын жа контролан, әтеген оқсуған тұту градостроительство, архитектура, маннык тоқпа. Среда дейін, тулалы рейге. Тулалы рейге архитектураны онына маннык оңырыр. Жайар, жонларға, ғалдеттарға, қорат олақтақтарға. Ол ең мен санама бұл намадей ханаттан оңылы бұтты болылар. Бұлырғы қорат, әрге мас қорат, жүкізгі қораты. Ей гетен кене восстановигна. Олеген боланы бұл, білегені бұл қоратық лоқтақтырғар, ғедеттарға, хамай, онтон бүхе кен тұттар, жөндір таптан күйледдер, хеленар, қораттыру, ғидері боланы бұл қорат, местедері боланы бұл қоратта. Оны түйер олығы қолында чоғына бұға қолаған олады? Қолымыру, основной үлеті екі түгінші ғылттан сағалан, екі түгінші Иккеге основной объекттер юбилейге тұтылылар. Қолыбыры бұл ЗАГСа дейті, ол бұйығар арчы дейті, екітігінші қылығы бұл юбилейге ағылы бұттыра. Онтон боланы 200 сылының ұжы барды бүйпіте, тоқ бары барды. Екітігінші 4 сылға қолыбыры бұл старый город тен атыр местебет, ұжы жонлары көсір, әдеттері көсір ұжы бұл бұта. Иван Ильич, бұттын әрге қорат хамы бәлесерінен тұ күрушалы олар бұлдады. Ол тұғынан көпсендір бағасы бұл жетін тұғыны? Бұл күрушалы дейін үтчілі аты күрушалы олады. Ол хағанатта бұл сақа әрер бек орап бұдар үктінші қазақтырген олықта бұттыр бұл. Аты үйін хайдарын хағана бұл аты ғыттар. Олған урбаниктар, бұл маңын сағыз қалан кәліана, жа Барзылова кәлін базар дейін өскәді бастан маңына. Бұл районы ұрқұты олған бағар әбіт, торговай әрін. Онтан малы базар дейін кәлін өскәді әбіт, квартала. Олығым оларына тұту, торговайлен ағайды бұтын еген бұқа меценаттар көстендер. Түгінші Торговый резидент тұтылды бұл, целый комплекс әбіт мәтігіт. Анна болына бұл туақ кәлер, күружала дейін кәлер, онтан местный резидент бар, онлар егеде крампар бар, тұл хлебіні резидент әбіт, солена лапқа дейін, олен комплексін атырар. Она атар ағана әбіт, арағана әбіт, гасиней дуор дейін аттығы дейуттар, торговый резидент аттығы дейуттар, онтан кәлен норонай аты күружала дейін атырар. Оны бұл тәттер бұл антыған жақан терені әпті. Историетін көтті қабуы бігі көлігі өт Марис Пан Алексеева дейін Аджақайда Олған Федулен ұңыр бұл дейбіт. Манда бұл үргі объекттер ватан Амердан, Ис Қоғанын Сұруян бияқа алар бұл тонтан көлін көлінігі мен қалы болды. Манда бұл ұрларынан даңа ұрыққа архивтарда қастаққа бұл оллағына Бұл болғаны кемден аттылы, бір бар тауына нөңгөттер ме
таксара на Чернышевска булса набережнага. Ён тонжа баржаттанья тагасырын киллеринер манда дохтан. Аны туран егер сылай туа хана яхнар баваллар. Келегенен тен киллерин барсын ийдлары бит чин чинырым. Тегурчи фүбетте маны лавка дем бар бит. Баандар бүтүнлүктөр дигенен баандар булыр гыта хепте. Бааны кирен коратта королукта киренде хеджен атыттан тагаден баллар. Аны матыгын икке тастах, икке тастах кладовка дян аны гылеттакка. Кладовкалар бит. Лавкаларда маны кирен таксан товардарын хранинылар бит. Таңас савым болон тон продукты тумуларны бакас лавка айым кучактактар. Аллара. Олун кучагым маны тыгынча 912 лавка сонстулдыра келем маны көрбүт. Олон көчөктөн натура көрбүтүм хепте. Өнөрү көчөгөй оңорулдур бит хепте. Глина диен, ок күлө диен, мастара жас мандык от чагыл жер беренелер сохранит болбутур эте. Жол сунуста алтыкны баста мандыктан сывая айбыттыра, эвеске буласана. Онтон одук токтан халамат өрба турбудун кенети 2 тынчы жылдар гаже вишларына туриш туроп. Ураанан бу сары коду бастанынар гаже үлө халамыта. Онда якут проекттерден бегенд терилте манул бу бартын бу кварталда батын. Ону куражаланы непосредственно мен манда же гиптен гаптен ада руководитель бегенд үлөйбүм. Бу куражаланы те бу мандалбек объекттер. Ол бегай русско-диаски баныме. Тэп оннатан беги задачи бу токтен була. Булырга олгана бу мер барата. Бу амьеддер баллар эте беги болону восстановигенер как пустуада один к одному. Тус подача задача туруп тебека. Современный аныглы маннык торговый центр Донрынге. Ну урку турго. Урку говоритен беги салбыттен бу ахтетадыга токтен мале деви бар. Среда ден. Булырга динна сары город бу тугуритчитин баттан масштабын сохранингтакпын. Олинде беги онун размерин сохранигена тас көрү. Эту марта сохраним, материалы сюда бурен, сама материал. Кемере критика лир. Бюджет отдал под доктор наук архитектуры Крадин Николай Петрович. Динадя патриот. О, какие вины его юнайшен мегар, блин, да мегар. Кинет его то актере наводил динатта. То не бывает, как под нам было, а не бывает ресторан, то не сах то, мастерской дар доктор, мастер дар доктор, специалист дар доктор. Анығы материалын тағын сақырайынғын мәй етті, конечно, тас современный. Исетті барды бәрді, у, қар, от, көз барда бар. Бұ ұлысатын әпті, бұ чуркалары көрі әтті. Бұ маңдатты, конечно, оғағына беге әме білбәт әті бет. Чуркады қайдан оралларынтан істерер әбет. Онтан че сәрең көрімет бұ ұрауын бұ ұлысатын беге қылғас натуральна маңан орбыппыт. Бұтты олы бұл бетонның матрисына специалі бұл бетонның чүрқылар. Қораттар маны алықтақтар бар әтелер бұл мас жүккеден. Дегенен бұл специалі матрисынан маның баттатының орын қарақ байыты әпте. Но самым деле бұл үргі түгі ханатар батты бұл. Қораты ханатар. Мас маңынан тұрар дейбі күдіккәрі. Етінде бүгін дейбі тұрар, анығылы саңа материалын орын ұйеті ғым болуы, ұғынлық тұруға. Текіл қасық етті әққа жүйдік. Ата бұл үйірбе ғылы болдыға деп бұл. Тонны күрдік болар, үйірбе ғылын тұғылар бұл. Антон аны бұл білген бігі Алмаз Әрген банк білінгенен, Антон ұрқынан мұлағына Русско-Азиатский банк әді аттығар тұрабыд, историята ұлыс интересіне денеттігітті, Иван Ильич. Бұл үйірді ағы интересіне де, оны қораз уақыты ақтары күшілерді сөйді білбеттері болу. Оны мен бір етәріні, бұл Николай Николаевич әпетін күрдік. Бұл сарай қорак әпте, манына Аджахайда әлбәқ объект, біға ғарбытына бейінші объект тұтылуды. Ол егер болан мейстетігер, Аджас бәйтін мейстетігер бәйтін материалынан тұтылуды де манына ғоншы кірі. Ол бұйығар бұл русско-диаски банде. Біғы сағал үрбітігер бұл де ағуған 5 бірін әден біға ағар әтебет. Сохраненный бетин материалан турбуде. А сейчас Волгоградто на музей Волгодивта баста. Он из Сурати где манник. Были мане пипи курду атыл а сейчас айда камер хепте. Манда банковской системы кибит Волгоградга. Будь это тулу да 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 мы кюхеллет это инче то что бесил дилер пять дилер алта дилер че охлерга. Бу банка олхта губернатор охагана. Иркутский ген был, да? Манна бир архитекторын ғыранул бұд. Олғана Лишевиште манна же нючча архитектора үлілі оларын аспыды күсігі. Күнірді әлбә гені тұппыда. Ол архитектор же бұл банкидырған аң әпте. Бұл ені проектан тұрар.
Он был в Яхтях, там дарят, ведь бедер бит не был мадеринден стилистика. Ага. Маханан, ведь мадеринден ороджа, рахан вопрос. Архитектор Дилер Тасия, это Европа, вот это Тасия на Атра была, мадерин стиль. Он был архитектор Маханан, где будут интересы по гене проекта Тоттарар, и стилистика мадеринден, она мантыгам была на Эрсол Тотуллар. А много алты хэтты хэл тоталлар. Кэдохны кыра, квадратурата 300 квадратный метр. Онтон бейте олай, кэдохна видео күрді болан бой 3 часттан тұрар. Идинне оларын де бар ебет, квартирлах. Ол квартирта ныратеттен кире туспа, нах апте. Онтон бан бейте бар. Онтон бейтегер түгінші тоси суан хыллаха бу, качы гор кладовка жанаттанлар, тағынан жа түндіктен иннен жа тас оңырылыр әтті, перестрой оңырылыр. Онтығы білем, оны комплекс күнді көрдіңіне білінші бұл бейгімді мәні тиян көлдіңіне. Оны ті Николай Ашерпидің күрдің бейгі заданиылан барам, бейгі сұтылан барам, мәнна сүрдіғақ таларынақ архитектор Люнилосина Мосова ден мәні салаян проектатан оңыттыр бұты. Сахарин заслуғын архитектора, Россия бочеваттақ архитектора. Кеналайтын жүл мәнна хаджа-хайдақ досконально. Тебе реставрация детях по некому свапут. То где хвалан технология другого там, мастер дали специалиста другого там, но тем менее не менее боевик испытина. Казбериевны баратын, удышли фуйдан, баратын растан, обработкалан, костанан, когда это от учебура и до учебура сам материал эвен бубеетинен, он улан там улан традия. Он вы из кого на бастан, это русско-китайский бандин вид. Ағылылары ғар. Ол кәнеттен ол тоқты үтеген маранынай русско-диатский бан бол бұд. Білі ғайдан керем бардақ бұдды. Онтан жабы келін жабы бұ объект жабы музей болады жабыта айызы үрішетінгі бұл манна. Қайдашы музей жабы әтін күйінен терен ол бұдды. Онтан кәлін бұл алмаз әрген бан, үбілен, етекке түгінші қасылыға Урут ана была музей за ботютен кирилета. И на кирилесте это другую фолклора толхтохтора. Он там его исторический толхтальный его сеньоры там морам будет динак кирил ана бу линтен. Букахан кахан динак бу восстановил. Оли бигун состоит это вели исторический тот септи вера ровно. Тебеске была сану вортаги. Кирил даганы бете бете раяс кайдак. Тұтылғытай бастан ол күрді бүгінде көстілі ақтырар. Әргі көрәт жүкіскай бұт бір білілер туризитскай сирі болар. Бүйіні біріге хеге бұл сир историятын, онына қайдақ өпсінен бұл әргі көрәт бұт проектанан тұтылғытын білістігіт. Инникетін бұл әнін әргі көрәтка арасын тегіне скульптуралар, объекттар бар болуқтара ден бұлан бар, оның тапталлақ Онда манан бүйіңі беребіт түміктенер, қыз күн айы бұжы күскі беріні көрігітін ұмныман көрсек қадері.